Pnawn da a chroeso, nid i'r Bala, nid i Caernarfon, ond i Mharc Maesdu, Llandudno. Ie, 3 chynnig i Gymro medden nhw. Dyma'r pedwerydd cynnig mewn cyfnod o ryw bythefnos i geisio cael y gêm holl bwysig yma wedi chwarae ac ar ddiwedd yr holl ymdrechion. Dy hynny ond yn bosib oherwydd bod y maes wedi newid o'r Bala yma i Llandudno ac felly'r tîm cartre yn colli y fantes honno. Gêm sy'n allweddol bwysig yn y ras i sicrhau lle yn 6 uchaf uwch gyngrau'r Cymru ar ddiwedd hanner cyntaf y tymor. Dim ond un peth all fod yn sicr ar ddiwedd y pnawn yma, a hynny ydy petai'r Bala yn ennill, mi fydden nhw yn sicrhau i lle. Fel arall, nos Fawrth amdani, pa mae'r gemau ola o'r tymor. Ac ar gyfer y dasg yn ei du a'i gwyn, mae yna 3 newid yn nhîm y Bala, efo Wnis, Carbo, Nathan Burke a George Newell yn dod mewn i'r tîm ar draul Lysana Mendes, Eddie Clark a Joe Malkin a Louis Robles, ymysg y chwaraewyr mewn tymor lle mae o wedi colli'r rhan fwyaf o'r gemau oherwydd anaf. A fel ne, da ni'n disgwyl iddyn nhw chwarae efo profiad a dawn yn y cefn yn arbennig. Aaron Edwards wedyn yng nghanol y cae yn ogystal â Louis Robles yn ychwanegu at y profiad hwnnw. Ac yn nhîm Caernarfon, wel, mae yna 4 newid, ond mae'n bynhawn mawr i Ben Hughes yn y gôl ac i Josh Locke. Y ddau yn gwneud i ymddangosiad cyntaf dros Caernarfon, y golwr arfenthig o Abertawe, a Josh Locke, dyn ni adnabod o arfenthig o'r Seintiau Newydd. Ac yn ei tîm nhw, wel, Lloyd ar un ochr falle ar y chwith ac Owen ar y dde o bopdi y 3 profiadol yn y cefn. Ac yna yn y llinell flaen, Adam Davies yn gymorth i Zach Clark. Y dyfarnwr ydy Nick Platt o Ddeganwy. A mae o wedi dyfarnu 1 gêm rhwng Bala a Chaernarfon y tymor diwetha. A dangos carden goch i Sam Downey o Caernarfon ac i George Newell. Ie, y chwaraewyr yn anwesu gilydd, a hynny o bosib yn cadarnhau bod y 2 dîm yma yn ymwybodol iawn o bwysigrwydd y gêm y bynhawn yma. Mae'n bynhawn braf yn Llandudno, yr awyr yn las a'r cae i fod yn deg fel fyddwch chi'n disgwyl i gael o'r math yma, wrth gwrs, i weld yn dda, oedd amser addengus. Ond, ie, go Goodwins i be mae'r byd ma'n dod. Dyna ni'n mynd i adnabod i fel Mharc Maesdu a'r dyfarnwr. Ie, yn y diwedd yn gweld trosedd. Ac 2-1 o fi'n y gêm ddiwetha. Rhwng Caernarfon a'r Bala pan oedd Nick Platt yn dyfarnu un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol. 52 oed bellach. Ac yna tatŵ, cofiwch, felly mae lawr efo'r hogia. A fo ohiriodd gêm wreiddiol ar yr egwyl. Mae'r gic i ddod i fewn gan Goset. Tuag at y smotin gwyn, pened allan gan Pete. Ac cic Nathan Burke yn y diwedd yn cael ei chlirio ar cyfan yn dod i ddim, a mae'r tafliad i Griff John. John eto. O hwnna yn adlamu yn garedig. Mae yna waith amddiffyn fan hyn ac yn y diwedd mae'r bêl yn cael ei chlirio gan Morgan Owen i ganol y cae.
A dyna'r gwir fygythiad cyntaf. Ac i gadarnhau yn y tabl ar hyn o bryd, y Bala yn y 5ed safle, Caernarfon allan o'r 6 uchaf ar hyn o bryd yn y 7ed safle. Ond dim ond pwynt rhyngddyn nhw. Rheolwr y Bala fan'na, Colin Caton yn cyfeirio yn ei het bobl lwyd. Bel yn cael ei chasglu gan Abadaki, nôl at Torrance. Torrance yn anelu'r bel hir yng nghanol y cae. Eiron Edward brofiadol yn ei hanelu tuag at Abadaki. John sy efo fo. Pwy sy gynta? Carbo oedd yn gynt. A mae o'n cael y bel at White. White i mewn y cort mae'r draws wyneb y gol. Ac oedd Robles methu chyrraedd i nawr mae ganddo fo. Ac mae'r Llyman wedi godi, ond Newell oedd yna gyntaf. Robles oedd wedyn, ac o bosib mae Newell ddyled i bod fwyaf effro. O hwnna'n bel dda mewn i'r cwrt. Dyna y cyfle. Oedd ar hwng y ddau am ddiffynwr a mae Benon i ddwylo fo. Cychwyn bach da gan y Bala ac Richard Davies. Wel am gychwyn mae hwn di cael fel rheolwr Caernarfon, ond mi fydde fo'n siomedig iawn pe nai bai nhw'n gorffen y tymor yn y 6 uchaf, a mae hynny yn bosibiliad. Fel ac y mae'r posibiliad ar hyn o bryd i 5 o'r tîmau sy'r rhwng Hwlffordd a Cheicona lawr yn yr 8ed safle. 5 tîm a chyfle o hyd. Ac i gadarnhau y Seintiau yno, Pen-y-bont yno, Hwlffordd yno. Yn y pedwerydd safle, met bron iawn yno. A mae un peth arall yn sicr, pe Mae'r Bala yn ennill yma heddiw, mi bydde nhw'n sicr o'i lle, a mi bydde hynny'n cadarnhau bod y met yn sicr o'i lle hefyd. Felly fydd yna wylio ar y gêm yma o un pen wlad i'r llall. Mae hwnna'n ymdrech y syniad yn dda. A Goset yn gweld hanner cyfle. Yn gweddol hawdd i Torrance yn y diwedd. Yr eironi ydi wrth gwrs, nid unig mae'r Bala di colli mantes o fod y tîm cartre. Mae'n haws, mae'n debyg i gefnogwyr Caernarfon gyrraedd fama nag oedd i deithio i'r Bala. Yr gic o bell. Ia, Davies oedd yno gwylio o Goset. A mae yna deimlad mai dim ond 5 munud sydd wedi chwarae. Bod y ddau dîm yn gwybod mae angen ennill mewn gwirionedd. Nos Fawrth eto o flaen y ddau dîm. Yn sicr yn mynd i fod yn noson bwysig i Caernarfon. Mae nhw adre'n erbyn y Fflint. A fel y sonies i mae'n bosib y bydde'r Bala yn saff erbyn hynny. Tafliad yn mynd o blaid. Wel, am yna gêm bwysig arall, dim ond un ymlaen heddiw, ond mae yn gêm bwysig. Aberystwyth yn erbyn Llansawel. Aberystwyth ar waelod y cyngrair 4 pwynt tu ôl i Llansawel. Da chi'n byw deimlo bod rhaid i Aberystwyth ennill honna, fe gadwn ni lygad ar honna. A dyna gêm ola'r tymor i'r ddau dîm yna. Dim gêm nos Fawrth i'r naill na'r llall ohonyn nhw. Bel yn cael ei chlirio gan Burke. Sears i gymryd y tafliad. Yn cynnig hun o'r loc.
Sears ni anwybyddu fo. Ac o bosib yn mynd i wneud yr hyn mae o yn i wneud mor effeithiol fel arfer. Hyrfio'n bell, a diolch yn fawr am yngwrthbrofi fi. Efo tafliad sal. Lock. A mae'r bêl yn cyrraedd Newell. Newell a goset ar ei waro. Oedd na ddim gwthiad yn fanna, mae'r bêl di mynd dros yr ysglys beth bynnag. A mae'r tafliad di cael ei gymryd yn sydyn. Cargo. Ben Hughes i gêm gynta dros i glwb newydd Caernarfon ar fenthyg o Abertawe. Mae hwn di cynrychioli Cymru dan 1 ar 20 yn ogystal â dan 19 a 4 Mae'n cael ei ystyried yn addawol iawn. Mae gan fo gytundeb 2 blynedd. A mae Caernarfon, i fod yn deg i weld, wedi bod yn brysur effeithiol yn cael chwaraewyr mewn ar fenthyg. Lock yn un arall wrth gwrs o'r Seintiau Newydd. Ac ar y fainc mae Blaine Hudson, yr amddiffynwr, yn te hefyd o'r Seintiau Newydd. Mae hwn yn chwaraewr hynod effeithiol. 15 gêm y tymor y Mae'r Seintiau Josh Lock. Mae wedi treulio hanner cyntaf y tymor ar fenthyg efo'r Dre Newydd. A felly di symud o'r Dre Newydd i Caernarfon am ail hanner. A mae wedi dechrau tymor ar dan 4 y goliau. Ganddo fo'n barod, a fo sy'n gymryd y gic. Ac am yr eildro, ma'ch sylwebydd chi'n cael ei brofi'n gwbl anghywir yn canmol chwaraewr. Tafliad sal gan Sears, cic sal gan Lock. Carfo. Benderfynol sa bagliad fan yn agos gan Mendes, mae Lock yn dod â hi. Mae o'n cael ei dynnu nôl unwaith fwyweth. Mae'n canolbwyntio, mae'n dal i redeg. Goset. Ac yn y diwedd. Yn ormod. Mendes. Newell, troed i fewn, ond dim ond at Lock. Lock at Goset, nôl at Lock. Chwarae bach da. O'i flaen o, mae Clark, mae'n dewis Mendes eto. Nôl at Goset, cyfle fo feddwl am ergydio. Mae'n ei derbyn i nôl. Yr amddiffyn yn y diwedd, yn effeithiol Mendes ni hennill i. Chwaraewch ymlaen, dim trosedd. Mantes yn cael ei chwarae. Os oedd na. Lock, cyfnod gorau'r gêm yn sicr i Caernarfon. A Nick Pratt, chwarae teg iddo fo, yn gwneud popeth allo i gadw rhythm y gêm a mynd. Morgan Owen. Pete. Mooney. Ac ar ôl i'r Bala gychwyn ar y droed flaen, mae'r 2-3 munud diwetha yma di gweld Caernarfon yn setlo. Maen nhw'n chwarae pêl-droed da. Mooney. Mendes at Owen. Nôl at Mendes oedd i geir hediad da. Dy'r bas yn ormod i Davies. Mendes. Newell yn ennill honna'n 10, Goset. A Carbo efo fo. Mae Mendes di aros lawr. Gafel yn ei war. Ie. Fyny efo Newell. Y dyfarnwr yn gweld dim o'i le ar hynny. A mae Mendes yn ddyn cydnerth a deud y lleia. Mae o weld yn iawn ac yn awyddus i gael y bêl yn syth.
Carbo. Nôl at Torrance. Drosedd gan Aaron Edwards, gafodd I gosbi. Mae wedi bod yn 12 munud bach bywiog. A dyna nhw, cefnogwyr yr ymwelwyr swyddogol. Mae'n siŵr bod nhw'n gwylio'r gêm ar y wefannau S4C. Fel dwi'n siarad, Torrance fynd i'r cae. Carbo eto, mae o'n brysur. Robles. Gol fydd I. Ia, bydd o'n hapusach efo'r 6-7 munud diwetha. Na, fydde fod I bod efo dechrau'r gêm. A mae yn ddiddorol fel mae'r tîm yma yn dod â chwaraewyr I mewn. Maen nhw'n gweld hanner y tymor, maen nhw'n gwybod beth sy'n angen. Ac tîm Caernarfon yn sicr wedi cael ei cryfhau. Carbo. Mewn yn dda fanna arno fo oedd Mwni. Goset ni tharo ymlaen. John enillodd honno. Mae'r bêl gan Louis Lloyd. Lock. Edrych yn gyfforddus ar y bêl yn dydi. Carbo efo fo. Zach Clark. Pete ar ei waro. John eto ar tafliad. Sears. Nôl gan Lock mewn â hi. Ac oedd yna chydig bach tu hwnt I Zach Clark. Ond mae popeth wrth gwrs yn mynd I gael ei anelu tuag at Zach Clark a Louis Lloyd. Mae yna gryfder yna'n llinell flaen. Caernarfon. 19 o goliau rhwng y ddau yna. A dim partneriaeth well yn unman yn yr uwch gyngrair ar hyn o bryd. Hughes, 1 ar 20 oed. Ac yn y diwedd, y gig hir. Robles. Newell a Carbo yn mynd amdani hi. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Lloyd. Ie, dim amheuaeth am honna. Ross White yn ei hildio hi. John. Lock. Goset. Morgan Owen. A Bale Rydd yn dod ar ergyd ar draws y gol yn chwilio eto am Zach Clark yn anfwriadol falle, ond fe allai di gyrraedd o. Ond mae wedi gyd yn wych. Mae Mendes efo fo ac yn y diwedd. Ia, mae Mendes yn cynhoi'r hwystredigaeth Caernarfon fanna. Dwi'n yn siŵr beth ar feddwl Zach Clark. Ond mae'r law ucha gan yr ymwelwyr ar hyn o bryd. Dim amheuaeth am hynny. Dim gol fan hyn. Mae yna gol fawr iawn wedi bod yn y gêm yn Aberystwyth. A Luke Bowen di rhoi llansawel ar y blaen yn Aberystwyth. 4 pwynt rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd. Ac yn wir, dim ond pwynt sydd rhwng llansawel a'r Dre Newydd. Ti un safle uwchben, safleoedd y cwimp. Ac wedyn mae Flint hwythau. Dim ond 2 bwynt o flaen llansawel. Felly, dydy mae ddiwedd y tymor wrth gwrs. Dim amser disgyn eto, ond mae Llansawel yn sicr wedi gwella wrth i'r tymor fynd yn ei blaen a mae'n anodd
Mae'n anodd i Aberystwyth. Mwni'n i gadael i fynd. Peder ymdrech i danio'r gêm yma. Oherwydd y tywydd, dim bai ar neb. Mae rhywun yn teimlo bod hi'n anochel, mae di sgôr, fyddi ar ddiwedd yr holl waith, gawn ni weld. Yna olwg goli ar Caernarfon yn sicr, dim amheuaeth am hynny. Ond dim un golwr di gofio gyda'r bediad eto. Robles, Owen. A mae Owen, mae chwaraewr da. Gosset, nôl at Owen. Mendes. Mae'n gry. Mae'n uniongyrchol, mae hwnna'n bas ardderchog, dyma'r cyfle clir. A mae Louis Lloyd yn methu manteisio. Mae o'n cydnabod y bas a gwaith Mendes. Cyfle gorau'r gêm hyd yn hyn, dim amheuaeth am hynny. Y cyfan yn dod diolch i waith cyn chwaraewr y Bala, wrth gwrs, Mendes. A Lloyd yn cael ei gael awr yn dda i fod yn deg. Ie, Ross White i mewn yn allweddol, gwaith amddiffyn da gan White, loc yn paratoi gymryd y gig gornel. Yn ei fach bwt. Nôl ato fo gan Gosset. O, mae yna lithro, hynny'n rhoi cyfle. Loc yn mynd i hun, hawlio bod na lawio chwaraewch ymlaen med y dyfarnwr. A Caernarfon yn pwyso. Owen. White, mae'n chwaraewr lawr. Aaron Edwards. A mae'n gafel yn ei wyneb. Aaron i weld yn iawn. A mae'r cofiami yma. Ac ar hyn o bryd, mae yna wen ar wyneb yr rhan fwyaf ohonyn nhw, a mae'n hawdd deall pa mer nad yw'r fantes ganddyn nhw. Ond da chi yn teimlo, mae nhw angen buddigoliaeth o bosib yn fwy na'r Bala. Dim o lawer. Dim ond i gadarnhau. Pwynt sydd rhwng y ddau. Dim ar hyn o bryd. Problem y Bala di gemau cyfartal. 11 allan nhw 20 o gemau di bod yn gyfartal. Mae nhw arrediad o 9 gêm uwch gyngor heb golli, ond nhw ond i ennill 2 o'r heini. A mae gemau cyfartal nhw wedi dod nerbyn tîmau fel Llansawel, Flint, Newydd ag Aberystwyth, tîmau fydden nhw wedi disgwyl i curo. A pe bai wedi curo dim ond 2 falle ar heini. Bydde tensiwn diwedd hanner cynta'r tymor ddim arnyn nhw. Aberdaki, gwaith da. Aaron Edwards methu cweit a'i bwydo at Grys Gwyn. Carbo, Gosset, ardderchog. Mae o'n chwarae dda yn ganol cae ar hyn o bryd. Mae yna gyfle fan hyn, yr ergyd yn isel, gwaith amddiffyn da, unwaith ac wedyn ddwywaith. Mae Carbo, i fod yn deg, wedi bod yn hynod brysur yn hym y Bala. Oedd Lewis Carbo gyda llaw yn 23 dim awth, felly penblwydd hapus hwyr iddo fo. Hughes, Mendes, tu fewn i Mendes. Mae Sears, mae'n i anwybyddio. Owen. Mae yna chwaraewyr da yn y ddau dîm yma. Chwaraewyr profiadol. Enwau cyfarwydd, wrth gwrs, i ni sy'n dilyn yr uwch gyngrair. Aaron Edwards, Danny Gosset yn ei plith nhw. Davies. A'r hwystfedig i Davies war y teg, oedd y 3 neu 4 o'i gwmpas o. Oedd o bron iawn di gweu ffordd rhyngddyn nhw.
Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Ac Adam Davies gynt o Llandudno ag Ebys wrth gwrs, di bod yn brif sgoriwr i'r ddau dîm yn ei ddydd. Di cael problemau anafiadau, ond oedd o'n brif sgoriwr i Gaernarfon tymor diwetha. 2 ganddo fa'r tymor yma. A mae Mendes a Goset yn gwmni da i'w gilydd. Pan mae un yn colli, mae'r llall yn tacluso. Eiron Edwards ar frys i gymryd tafliad, ni gadael i. Mae gydwaith eto, Carbo. Rioed i sgorio yn yr uwch gyngrair, ond di bod yn chwarae'n gyson. Mendes. Davies ar ei hôl i. Harrison yn ddichliriau, mae'n dod nôl at loc, dipyn o le gan loc. A'r math o chwaraewyr ddylech chi ddim yn rhoi lle iddo fo. Ac y Burke yn atal honno rhag mynd am gic gornel. John. Goset. Ac Eiron Edwards, un o'r rhai enwau sydd 36 mlwydd oed bellach gyntodd Seintiau, Ceicona, Bala wrth gwrs nawr, ac yn dal yn ddylanwadol iawn yng nghanol cae ac yn ddiddorol iawn. Y coesau ifanc mae'n cael ei ychwanegu, mae'n siŵr i gynorthwyo ac i ategu at ei brofiad o. Mae hwnna'n beniad lac, syth at Carbo, un o'r bechgyn ifanc newydd. Ar bêl at Lloyd. Zach Clark oedd yno i gynorthwyo. Goset eto, sawl gwaith da di enwi o'n yr hanner cyntaf yma. Lloyd. Troi bach yn ddestlus ac yn cael ei rediad. Tu fewn fo mae loc, mae'n mynd i hun. Mae honna, arbediad campus. Mae'n ymddech yn dod fewn wedyn Davies gynta. Clark yn ail, a'r cyfan yn deillio o'r troiad bach hyfryd ne, a'r croesiad mewn ag ie. Dim rhyfedd bod Davies yn codi bawd i ganmol. Sbiwch ar honna. Welai di nes maen Ross White. A Lloyd yn cael y bêl, mae'n edrych i fyny. Mae'n gweld y posibiliad. A arbennig o dda gan Torrance i fod yn deg. Campus. Bêl yn cael ei cholli. Abadaki. Am funud, dwi'n meddwl bod y Bala bod honna ddim yn mynd i gael ei rhoi. Ond y bagliad bach, slei. A mae'n gyfle fan hyn i'r Bala. Am llawer iawn yn honna nag oedd Mooney yn cael ei gosbi. 20 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. A'r math o gystadleuaeth fyddech chi'n ei ddisgwyl mewn gêm mor bwysig ar yr adeg yma'r tymor. Mae Robles yno hefyd, mae Burke tu fewn iddyn nhw, mae Abadaki. Robles ni'n chymryd i'n isel. Ie, fe gadwodd Ben Hughes i lygad ar y bêl, a digon o brofiad gan Louis Robles wrth gwrs. Yn gwybod be sy'n bosib. Pawb bosib yn disgwyl y bêl uchel mewn i'r cwrt. Ben Hughes yn gwybod be oedd y posibiliad arall. Davies eto, at Clark. Carbo. A byddai'n gystadleuaeth ddifyr. Cyfri sawl gwaith mae rhywun di enwi Carbo a Goset
yn yr hanner cyntaf. Mae Mendes hefyd i bod yn brysur. Nôl at John. Bale yn cael ei hennill gan Robles. Gwthiad arno fo gan Owen. Chwaraewch ymlaen i'r dyfarnw, felly mae Robles yn chwarae ymlaen ac yn gyd yn dda iawn i gael honna allan at Aaron Edwards. Tu fewn efo mae Carbo. Da iawn gan Carbo. Un dyn yn ormod, yn enwedig pan mae Morgan Owen di'r dyn hwnnw. Dim yn hawdd i gyrra fo, mae gan Clark. Mae honno'n heiddi carden felen, yn dydi? A Kieran Lloyd yn gweld y garden felen. A be mae hynny'n golygu gyda llaw, mae Kieran Lloyd yn colli gêm nesa y Bala. Felly mae'r Bala yn chwarae i ffwrdd yn erbyn Cey Conan os fawth mewn gêm alle fod yn bwysig iawn, iawn, iawn. A mae Kieran Lloyd yn ei cholli hi oherwydd hynny, sy'n braidd yn ffôl o fel bod y chwaraewr yn dal yn ei hanner ei hun. Gymaint o oblygiadau mewn gêm. Dyma mae rhaid i chi ganmol am ffurf yr uwch gyngrair. Mae'r rhoi 2 uchafbwynt i chi, un ar hanner ffordd a llall ar y diwedd. O, mae Thomas di gollwng ei beth ddoth o, a fe o llyngodd o hi. John yn ceisio cael ryw ergyd fach ola mewn. Ond yn y diwedd, cyn golwr Salford. Yn ei dalu be o'r hew neitho, wrth gwrs. Ac yshaid y chwarter awr ola o'r hanner cyntaf. Harrison. Hwnnw's Carbo. Un o 3 newid yn hym y Bala o'r gêm diwetha. Gêm gyfartal siomedig iddyn nhw yn erbyn Aberystwyth. Lock. Clark. Davies. Neb fyny'r cae ac mae Davies nôl ar y llinell hanner. Robles. Digon o gyfarwyddo gan y rheolwr. Mae'r rhan o dîm hyfforddi Caernarfon ers 2016. Yn ei 9fed blwyddyn. Ond fo sy'n ei law ar y lliw bellach wrth gwrs. Robles ceisio bwydo Newell. Neb yn siŵr oedd hwnna'n gic gol neu gic gornel, felly Mendes a Newell yn hydrach yn brwydro amdani. Mendes eto, cyfan yn fler yn sydyn. Cyfnod mwy o bler y gêm. Robles. Efo Robles mae Kieran Lloyd. Tafliad i'r tîm cartre swyddogol yma yn Llandudno. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Dal i aros am gol gyntaf gêm i'ch atgoffa chi Llansawel ar y blaen yn Aberystwyth o gol i ddim yn y gêm arall, yr unig gêm arall sy'n cael ei chwarae heddiw. I bwy mae honna am di ddisgyn loc, ond mae'n ei bethu hi. Ffodus mae'n cael ei chlirio. Loc yn cael galwad gan gosod i'w gadael i, a mae hynny'n syniad da. Ac os mae Lloyd i canfod Loc, a mae'r crysau melyn yn brasgamu fyny'r cae. Goset, Owen, cyfle Owen ar gydio, mae'n gallu gwneud, mae hwn yn gwiro. Oddi ar am ddiffynwr, allan â hi yn y diwedd, Mendes. Goset. Sears. John.
Does ddim amheuaeth, mae'r cyfnodau gorau o feddiant a'r cyfnodau ymosodol gorau wedi dod gan Gaernarfon. Ac Ryan Sears, un o'r chwaraewyr ymunodd dros yr haf o'r Grên Newydd. Unwaith eto yn enghraifft o gryfhau diamheuol yng Ngharfan Caernarfon. Owen mewn, Sears mewn. Ac ers hynny Hughes mewn, Lock mewn. Ac eich atgoffa chi eto mae Blaine Hudson cyn amddiffynwr y Seintiau Newydd ar y fainc hefyd. Goset. Davies. Abadaki. Pete. A bach iawn o hwyl. Mae Newell a Robles yn ei gael yn erbyn amddiffyn Gaernarfon. Digon o le gan Clark. Lloyd sy'n mynd ato fo, mae dal gan Clark. Efo Clark mae Morgan Owen. Mae Clark yn mynd i hun at y postyn pellach. Chydig bach gormod ar honna. Davies yn dod mewn. Ac oedd Davies ac hefyd Louis Lloyd yno. A maen nhw'n gwybod oedd honna bron iawn a bod yn bêl gampus mewn. Newyddion drwg i Aberystwyth. Tom Walters di cael yr ail gôl i Lansawel, ac os ti'n para fel na yn ar ddiwedd hanner cynta'r tymor, mi fydd na 7 pwynt, 8 pwynt o wahaniaeth rhwng Aberystwyth a Lansawel. Mae newyddion drwg i Dre Newydd hefyd. Mae'n golygu fydd y Dre Newydd yn disgyn i'r ail safle o'r gwaelod, ond mae ganddyn nhw i gêm nos Fawrth. Ond Aberystwyth a y Dre Newydd, wrth gwrs, yr unig ddau dîm sy'n erioed i colli lle yn uwch gyngor Cymru ers sydd i gael ei ffurfio. A mae'r ddau mewn peryg gwirioneddol. Paulo Mendes. Gynt o'r Bala, wrth gwrs, nabod nifer o'r rhai sy'n mewn crysau gwyn, a maen nhw'n gwybod, a maen nhw'n gweld yma mor ddylanwadol, mor gry ydi o'n nghanol cael, mae'n cael gêm dda. Lock eto yn ei gêm gyntaf dros Gaernarfon, ac yn dangos eisoes bod e'n mynd i fod yn gyffeiliad. Mendes, chwilio am Davies, mae hwnna'n mynd i ddisgyn i Clark, at Davies. Tu allan mae Lock, Goset sy'n ei chasglu hi. Carbo efo fo, Goset yn llwyddo i ganfod Lock. Lock yn cael ei ben ar draws y gol, ac oedd hi'n bwysig iawn bod Harrison yn cael ei ben at honno am ei nath o. A Adabaki, ond mae'r Crysemelyn yn dod eto, Morgan Owen. Abadaki fod yn deg yn dod nôl, ond mae'r pwysau'n cynyddu. Owen eto, diwm di ergydio ei hun falle. Mae'n gallu gwneud, mae honna'n fagliad ar linell y cwrt. Neb yn yw apelio'n dair. Goset yn ergydio. Maen nhw'n curo, ac yn curo, ac yn curo'n galetach. A dan ni Goset sy'n heb sgorio yn uwch gyngor Cymru'r tymor yma. Yn y diwedd yn cael yr ymdrech ar ddiwedd cyfnod arall o bwyso gan Gaernarfon. Gynt o'r Bala hefyd, wrth gwrs. Ac y pnawn yma, mae yna rhyw olwg y gallai Bala wneud efo Mendes a Goset yng nghanol cae. Ydy Owen ddim yn gael llawer iawn o gamgymeriadau. Ac yn ei rwystredigaeth, mae'n curo'r bwrdd ar ochr y cae. A gyda chwaraewyr prysur ar hanner cyntaf. Wnis Carbo. Alle chwarae gyda llaw i Weriniaeth yr Iwerddon neu Sierra Leone, tas mae'n cael ei alw. A cyfle i'r Bala.
greu problem i Hughes yn gôl Caernarfon. Dyn nhw'n wedi gwneud hynny eto. Clark. Kieran Lloyd sy'n ei gael lawr. Dwy ar 20 oed ydy Kieran Lloyd, gynt o Wigan. Wedi cael profiad fanna. Chwarae solet, os chi'n deud, yn yr amddiffyn. Ond fel o'n i'n sôn, fydd o'n colli gêm nos Fawrth. Ac amser y gêm yma sy'n mynd i ddangos a fydd y gêm nos Fawrth yn bwysig i'r Bala neu beidio. Tas nhw'n ennill yma, fydd i ddim. Robles. Goset eto ardderchog, mae hwnna'n fagliad ydi ar Davies ydi mai. Bagliad gan Aaron Edwards, so mae o'n rhyw gyhyddo Davies o neidio. Davies ni anwybyddio. Y gwir amdani ydi, nath Aaron Edwards yn mi gyffwrdd yno. Hughes a 7 munud o'r hanner cyntaf ar ôl. Davies, lock. A nid am y tro cyntaf, efo 2 chwaraewr yn mynd am yr un bêl, un o'r tu ôl. Mae yna aros lawr a'r dyfarnwr yn galw ac os bod yna anaf pen. Wel, ath Sears i lawr cyn i Newell gyrraedd mewn gwirionedd yndo. Mae'n bosib, yna'n byd mwy i glanio arno fo'n ar bêl, ond mae'n gwbl briodol bod y gofal yn cael ei gymryd. A cyfle am ddiod ac am gyfarwyddiadau. Ac yn dod i'n ddiddorol, Goset sy'n cael y cyfarwyddiadau ac os mae Davies yn gwybod mae Goset yn mynd i gyfarwyddo a chyfleu y neges yna. Mae o'n cael gêm ardderchog. Ganddo fo mae'r profiad. Ysmiwch ar loc. Am 2 damed o beth na di. Ond mae o'n chwarae'n dda a mae o'n gaffeiliad pendant. Edrych oedd Angel, dwi'n siŵr bod ar ddiafol yn ei chwarae fe pam angen. A i fo fydd yn datgloi am ddiffyn y Bala, gan i weld. Sears yn gadael. Fel mae rhaid iddo fo, i gael rhyw drawf bach ola ychwanegol a gair y gyngor yn y cyfamser hefyd. Sears gynto'r dre newydd. Ac un arall. Crydd arall a Owen yn ei chymryd i. 10 munud i fynd tan yr egwyl. Abadaki. John yr amddiffynwr nath oedi. Mae hwnna'n rediad da gan Abadaki. Mae Newell o'i blaen o'n at yma Newell yn gwybod bod Robles tu fewn iddo fo. Pwysi yna eto. Morgan Owen. I fod yn deg, dwi'n bod Newell wedi gwneud pethau braidd yn hawdd i Morgan Owen. Mae'n cael cyfle arall o nawr te. Mae'n mynd dros Mendes. Ie, allan fe gael carden felen am y ffigio. A mae'n mynd i gael carden felen. Wel, mae wedi cael 2 garden goch y tymor yma'n barod. A mae mab cyn flaenwr Everton, Mike Newell, yn gweld air gerden felen y gêm. Dim amheuaeth neidio fewn i'r chwaraewr. Ac mae Nick Pratt, mae gennau ofn Mr Newell yn llawer iawn rhy brofiadol i gael ei dwyllo gan hynny. Penderfyniad cywir, 10 munud i fynd. A ryw wen gan Griff John. Fel tasafynogwr mi, oedd ti'n disgwyl i hynny weithio? Davies ni hennill i. Mae'n dod nôl i Davies. Colli'r bêl. Gwaith da. Mae Cargo yn canfod Abadaki. Ac loc yn ôl i gynorthwyo Phil Mooney. A Mendes yn cymeradwyo'r gwaith amddiffynol cyffredinol. Llandudno yn mis Ionawr.
Mae'r Bala unwaith eto yn gwbl ddealladwy. Dan rew caled. Ond oedd y trefniadau wedi gwneud, oedd pawb sy'n ymwneud â'r cyngrair yn benderfynol. Be bynnag oedd ei angen o raid i'r gêm yma ddigwydd heddiw. Fel bod y dydd ola ar ddiwedd hanner cyntaf tymor yn gallu digwydd. A noson ola fydd hi nos Fawrth. Pob gêm yn cychwyn am 7:45. Harrison. Goset. Yn gwahodd Davies i fynd ar ôl honna. Mae Davies wedi cadw ei lygad ar y bêl. Mae Clark efo fo. Clark sy'n ei derbyn hi. Mae Davies wedi symud nôl mewn yn gobeithio bod yna groesiad yn mynd i ddod. Mewn â hi allan gan y golwr. Davies yn cael ei bennu ddinadu. Loc yn ergydio. Oddi ar y llinell gan Harrison. O flaen i golwr. Mendes yn llithro. Morgan Owen. Creu y lle. Owen! Ac yn heiddiannol. Mae rhaid i chi ddeud. Mae Caernarfon yn mynd ar y blaen. Dio'r ioed i sgorio dros Caernarfon yn uwch gyngrair Cymru. Mae o wedi rwan. Ac fe allai honno fod yn gôl bwysig iawn yn y frwydr i orffen hanner cynnar tymor yn y chwech ucha. Gôl heiddiannol. Fe gymodd o'i amser pan welodd o le. Bala dim. Caernarfon 1. Fe nath Torrens yn dda unwaith. Fe nath i amddiffynwr o yn dda eilwaith. Ond dyma lle oedd yr ymwelwyr yn glyfer. Mendes yn gweld, mae'n llithro, a hwn oedd y pwyll. Hwn oedd y gofal, honna oedd yr ergyd. Amser da i fynd ar y blaen. Y Bala dim. Caernarfon 1. Nawr te, be mae hynny yn ei olygu? Mae Caernarfon nawr ar 31 o bwyntiau. 2 bwynt yn fwy na'r Bala. Mae nhw ar 31 o bwyntiau, 2 mwy na'r Bari. Ac ar hyn o bryd mae Caernarfon yn y 5ed safle. A mae'r Bala a'r Bari oddi tannu nhw. Hogyn lleol, cyn chwaraewr Llandudno, ar ei domen gyfarwydd ei hun. Mae wedi bod yn hanner anodd i'r Bala. Mae nhw wedi gweithio'n galed, ond mae'r meddiant a'r gwaith mwy adeiladol wedi dod gan yr ymwelwyr. Owen, mae hwnna'n llac yn ddo. Bydd ychydig o amser i'w ychwanegu oherwydd ambell i Anaf Abadaki. Newell, cael ei gyrra eto. Briwsion mae o wedi gael yn yr hanner cyntaf yma. Cargbo. Cargbo allan yn chwilio am Lloyd. Lloyd yn gyd yn dda i gadw honna'n fyw. Yn ôl at Cargbo. Loc sy'n ei wylio fo. Harrison. Pete. Owen. A mae Owen wedi gwneud gwaith amddiffyn mor dda, achos dim yn hawdd am ddiffyn erbyn profiad Lwy Robles. Mae wedi bod yn frwydr dda ar amddiffynwr sy'n drech 2 funud o amser yn cael ei ychwanegu, a munud a hanner o hwnnw'n weddill. Robles. Hwnnw ydy'r hedeg dros y llinell. A munud ola hanner cynta. Bywiog cystadleol. Davies. Mendes. John yno hefyd. Adlock. Ie, y drosedd. A'r loc, fydd e'n bris o gwbl.
Ie, 10 eiliad sy'n weddill, meddai Richard Davies y rheolwr. Na, mae'n bosib, mae'r gic gan Ben Hughes yn ei gêm gyntaf. Dros Caernarfon fydd cic ola'r gêm. Dyna yn wir ydy hi. Un gol gan Morgan Owen yn gwahanu'r ddau dîm. Honna'n dod yn heddiannol yn munudau ola yr hanner cyntaf, pan weithiodd y Bala yn galed, ond pan oedd yr oruchafiaeth a'r creu gan Caernarfon a'r pwysau yma'n croniclo'i gwaith nhw yn yr hanner cyntaf. Pawb yn meddwl yn glyfer, neb mwy na Mendes oedd yn mynd i basio, mae o'n llithro, neb mwy. Hynna'n feddiannol na Morgan Owen, i gol uwch gyngrair cyntaf dros Caernarfon. A dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm ar yr egwyl. Y sgôr felly ar yr egwyl, y Bala dim, Caernarfon 1, mae'n amser. Gôl y mis, mae'r Hester Fer yn barod, felly nes i chi ail ymuno fyny ar yr egwyl. Dewch nôl ato ni, a fel mwynhau gwylio. Hester Fer, gôl y mis. 20 eiliad o'r 90 munud y weddill. A nawr mae yna erwe o le o flaen Charlie Lewis. Lewis yn ergyd! A mae'n mewn oddi ar y postyn! Caleb Demery, creu lle iddo fo'i hun. A nachi gol i hwnna! Hughes, efo'i droed de. Dyna chi gol gan Rhys Hughes. Allan at Beaumont. Croesiad i mewn yn isel gan Beaumont a gysodliad gan Ionsian. A Bale at Payne at yn hanner cyfle fan hyn a Demery mynd amdani ac am gol gan Caleb Demery. Robl yn trai wneud ffordd all a gael yr ergyd i fewn o! O, dyna chi, gol gan Ryan Brobl. Vincent! Oh, wan gol! Mae'r eilydd Tom Vincent. Prif sgorwyr Cyngor y De fel tîm yw Llanelli. Mae'n ystod record amddiffynol gorau hefyd. Danny Williams. Gosau at y Cwrdd Cosby. Troi da fyna. Apelio amlawio. Bradley Gibbings. O, ddi'r un yn symud yn y cwrt. Carmen Gerard. Gig Crydd yn hir. Soffiw. Methu gwrthymosod yn fyna. Theo Wotton yn ein siŵr bod Llanelli yn parhau i roi'r pwysau ar Rido Afan. A'r ergyd yna'n cyrraedd yr holl ffordd at Tucker, ond dim wir yn peri programau i'r golwr ifanc yn hanner cyntaf sy'n cael prinder cyfleon clir. Di sgôr ar hyn o bryd. Bradley Gibbings, cyfydde da. Mlaen tuag at Liam Eason. Eason yn chwaraewr newydd. Mewn i'r canol. Gael ei roli dda gan Danny Williams. Oddi ar ei brest am gol. Yn troi. Ac yn ei chladdu ddi. Yng nghefn y rhwyd. Llanelli o'r diwedd. Ar y blaen. Ben Keane. Robert. Dim cam sefyll fan hyn. Y bel hir tuag at Liam Eason. Liam Eason! Prif sgoriwr Cyngor y De. Yn gwthio i ergydau ochr anghywir y postyn. Carmen a Gerard i'r gornel. At Liam Eason. Eason ar croesiad. Gibbings yn aros amdani. Ac am arbediad gan Tucker. Gibbings yn cyrraedd diwedd y croesiad. Gwiro tuag at gol a llaw bwysig, llaw cryf gan y golwr ifanc. Thomas
Mae'n yn mynd heibio i pawb. Ac fewn i rwyd ochr. Gan Travis James. O'r gic rydd. Ddim yn cael ei ddelio gyda llinell amddiffynol Llanelli. A'r rhediad. Cael amser i'n berffaith gan James. A'r ergyd ddim cweit mor berffaith. Peniad gan Thomas. Lawr gan Roberts, tuag at Keane. Dafod yn trio cael ei fewn i'r gornel yna tuag at James. Mewn, a mae'n ag am sefyll. Hood. Oedd yn cael lawr ar Cochlan. Bydde ddim wedi cyfri ta beth. Methodd y rwydo. Llanelli yn rheoli y munud ola yn dda. Geli, ffyrdd da nawr, yn cael ar y gol, i selio'r fuddigoliaeth. A'r ergyd yn rhy agos a talu Tucker.
Croeso nôl I chi. Ail hanner gêm ola ond un. Hanner cynta'r tymor i'r ddau dîm yma. A'r naill na'r llall. Eto'n saff o'i lle yn y chwech uchaf pan ddaw yr holl yn hymor uwch gyngrair Cymru. Ond y fantes gan y tîm oedd y tîm gorau heb amheuaeth cyn yr egwyl. A gôl gynta dros Caernarfon gan Morgan Owen yn gwahanu'r ddau dîm. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Mendes gafodd hanner cynta da. Julian Davies. Efo Davies. O Nathan Pete. Capten y tîm cartre swyddogol. A cic gornel gynnar i'r ymwelwyr. A dim ond I gadarnhau. Yma yn Llandudno mae'r gêm. Oherwydd cyflwr y cae yn y Bala. Ac mae'r dynion mawr wrth gwrs yn aros am y gic gornel gynnar gan Lock. Lock tuag at y smotyn gwyndi. Honna ddim digon cywir. Mae'n cael ei ffenni allan gan Burke. Goset ardderchog gan Goset yn osgoi sylw carbo fel tasa fo myno. Sgoriwr unig gol y gêm Morgan Owen. Mewn i'r Cosby allan gan Pete. Mae'n disgyn I John. John mae honna'n glyfer, mae'n gywir. Ac oedd angen i'r bêl gael ei chlirio am gic gornel. A'r clirio gan Kyle Harrison. Ac ail gic gornel Caernarfon yn munud a hanner cynta'r ail hanner. A maen nhw'n edrych fel tîm arferwyl. Louis Lloyd, cydradd brif sgoriwr uwch gyngrair Cymru ar hyn o bryd. 10 o goliau ganddo fo. Yn y diwedd mae'r dyfarnwr yn penderfynu, mae cic gol fyddi. Ond yna wffiad o bosib. A mae John yn cychwyn y daith hir yn ôl. Wel, oedd hi'n gic oedd yn gwahodd, dim amheuaeth am hynny. Torrance. Ydych chi cydymdeimlo a golwr y Bala. Mi nath o waith ardderchog cyn I Morgan Owen gael unig gol y gêm. Nath arbediad da unwaith. Mae yna anaf pen a mae yna o bosib garden felen yn mynd I gael ei dangos. Oes mae yna I Ryan Sears. Ac a dyma'r drosedd sy'n esgor ar garden felen gynta Caernarfon. A cyfle falle i'r Bala greu rhywbeth am y tro cyntaf yn yr ail hanner yma. Mendes yn ei chadael I fynd ac cadarnhad mae Ryan Sears gafodd y garden. Gyda llaw, mae Ryan Sears di cychwyn bob un gêm wedi chwarae dros Caernarfon. Dwi erioed wedi dod ymlaen fel eilydd.
A mae o'n graig yn yr amddiffyn ers ymuno o'r dre newydd dros yr haf. A Sears eto. Mae'r hyn sy'n feddwl am record Sears. Mae'r un peth yn wir am y cyfnod pan oedd o yn y dre newydd hefyd. Bob gêm chwaraeodd o. Fe gychwynodd o bob un. A ryw gychwyn bach fel tasa'r rheolwr Richard Davies wedi deud wrth Gaernarfon, cariwch ymlaen lle orffennwch i'r hanner cyntaf. A dyna maen nhw'n sicr di wneud. Yr unig gêm arall pnawn yma ydy'r gêm allweddol rhwng Aberystwyth a Llansawel. Oedd hi'n edrych ar ben ar Aberystwyth a mae Johnny Evans di cael gol yn ôl iddyn nhw, felly ail hanner cystadleuol fydden ni'n tybio o flaen y dorf yn fanna hefyd. John yn ei chlirio hi. A mae'r Bala yn cael trafferth mawr i greu unrhyw fygythiad yn neu o gwmpas Cwr Cosbi Caernarfon. Harrison. Edwards. Os welsoch chi'ch llun yn rhewi, mae'r hew yn taro popeth dyddi yma, coeliwch chi, dim yn unig cae y Bala. White, taflu, derbyn, nôl mewn i'r cwrt. Bwysig iawn nad ydi Newell yn cael gafel ar honna. A fe ath amdani, ond yn y diwedd. Ben Hughes, y golwr ifanc newydd yn gyfforddus. Diolch di cael cyfle i serenu, fydd ddim yn cwyno am hynny. Golwr sydd wedi chwarae i dîm dan 11 Cymru. Ac ar hyn o bryd, dim ond i gadarnhau a mae'n dyn neilltuol. Y Seintiau Pen-y-bont a Holffordd yn sicr o'i lle yn y 6 ucha. A wedyn mae rhwng Met Caerdydd, y Bala, Bari, Caernarfon a Chei Conna. 5 yn ymgypris am 3 lle. Ac fel mae pethau ar hyn o bryd, mae Caernarfon wedi symud o'r 7fed safle tu allan y 6 ucha fyny i'r 5fed safle. A nos Fawrth, maen nhw'n chwarae adre yn erbyn y Fflint. A Bala yng Nghei Conna. Ac oedd Torrance ddim yn diolch am honna. Mae Lock eisiau cadw'r pwysau fynd. Ac ydy'r dyfarnwr am ddoi dod ar chwarae nôl bod na drosedd ar Lock. Nadi, a mae Lock yn edrych yn gwbl anghyffrediniol. A mae'n ambell un o fain Caernarfon yn honni ddala honna fod yn gardian felen, heb sôn am yn gic rydd. Ie, da chi'n clywed y sgwrs. Tasa fod i gweld be weles i, meddwl Richard Davies, ond ymlaen o'r chwarae. Mendes. Davies! Cafodd y afal arni hi. Prif sgoriwr, Caernarfon, tymor diwetha, dim ond 2 o goliau gan efo'r tymor yma. Ond ar hyn o bryd, mae Zach Clark a Louis Lloyd yn sgorio beth bynnag. A cael ei gorfodi am yn ôl Mae'r Bala. A'r prif ddeswm am hynny ydy prysurdeb Mendes, Gosset a Lock yng nghanol cae Caernarfon. Maen nhw'n driawd effeithiol iawn pnaw yma. Chydig o le. Carby. A mae'r bastag a Carbon yn dda. At Edwards. Edwards yn cael ei groesiad mewn. O, mae'n disgyn. Arbediad campus gan Hughes. Newell gafodd ar ergyd a'r golwr ifanc yn dangos pam fod Caernarfon wedi bod yn awyddus i gael o. A dyna'r cyfle cynta mewn gwirionedd mae'r Bala di gael allu ddesturiad yn gyfle clir. Oedd Morgan Owen yna hefyd. Ac oedd yr amddiffynwr Morgan Owen yn barod i gynorthwyo Hughes.
O, sbiwch arno fo'n methu hi. Ac yn y diwedd i fod yn deg ar ôl iddo fo fethu fo. Nath yn iawn am ei gam. A doedd ddim angen yr arbediad. Fo rwystrodd yr ergyd. A Newell. Wel, efo'i brofiad o, mae yn gwybod. Mae'n rhaid chi gymryd cyfleon felly. Ond amddiffyn da iawn iawn. Nid am y tro cyntaf gan amddiffyn Caernarfon. Goset ar Cargo. Dim ond i'ch atgoffa chi. Os di Bala yn ennill, maen nhw'n saff yn y chwech uchaf. Dyna'r unig beth ath ddigwydd y penaw ma'n uwch yng Cymru. A lle roi pendantrwydd i ni. Fel arall, nos fawrth amdani. O, mae angen 2 gôl ar y Bala ar hyn o bryd. Lock. Edwards. Davies yn cael ei gosbi am honna. A mae rhywun yn hwyro y gwelwn i'n ara bach, y tymheredd yn codi. Wrth i'r gêm bwysig yma fynd yn ei blaen, 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Wel, y dyddiau yma, mae honna'n drosedd, yn dydi? Burke i gymryd y gic. Goset a Lock eto. A mae'n anodd cael y bel oddi ar Lock. Louis Lloyd. Sydd wedi bod yn dawel, ond pan mae'n cael y bel, mae di bygwth. Dim trosedd arno fo. Ac yn sicr o funud i funud, mae'r ornest yma yn mynd yn fwy ac yn fwy cystadleol. Mae'n frwydro am bob pêl nawr. Cystadleol a deud y lleia. A mae Tom Walters di sgorio eto i lan sawel, felly ar ôl y llygedyn o obaith na efo gol Evans i Aberystwyth. Mae Mantes o 2 gol Llansawel yn ôl, a mae hynny newyddion drwg iawn iawn i Aberystwyth. Ac os ydych chi'n clywed ambell i reg, mae ddeiwch hynny. Ie. Newell a Sears oedd yn mynd am honna. A mae'r brwydro ffyrnig yn mynd i fynd yn fwy ac yn fwy ffyrnig. Hughes. Pete yn ei chlirio hi. Mae hwn yn rediad da eto gan Carbo. Mendes efo fo. A mae Mendes yn cael ei gosbi. Ac os oedd yna yn drosedd, mae'n mynd i fod yn ffodus i byd i gael cardiau felen. Ac os oedd yna'n rediad da gan Carbo. A mae hwn, dwi wedi hoffi golwg hwn. Mi oedd hi yn drosedd, yn muno dros yr haf ar Bala. Dim cardiau felen. Yna mae'r Obles. Ac yna mae Burke. Mae'r cyfarwyddyd o fainc Caernarfon. Daliwch eich safleoedd. Mewn â hi gan Burke, os ormod ar honna. Tîm digon cywir beth bynnag. A'i lygad ar y bel a'i droed yn gywir mae Lock. Chwilio am Zach Clark. Nôl mewn mae'n dod. Cyfle i chlirio hi. Mae peniad yna yn un sal. I bwy mae'n disgyn o. Mae Burke yn cael ei ergyd mewn. Owen gafodd ei droed rhwng y bel a'r gôl. Burke eto. Lock. Gormod o ddynion yno. Cyfnod bach a ddawol i'r Bala. Maen nhw angen un. Robles ar draws y cwrt. Peniad lawr, mae'r golwr ifanc yn dod ac yn ei dalu'n lan uwch ben Newell.
Ie, chwarae hyderus gan y bachgen ifanc Ben Hughes, ond oedd na wreichion o obaith fanna i'r Bala. A gosau at yr awr. Cyfnodau mae'r Bala di gael, dim mwy na hynny, cyfnodau prin. Carbo i gymryd y tafliad. Cyfnod blerach, dau chwaraewr profiadol, Mendes ac Aaron Edwards efo'i gilydd. Yn y diwedd oedd na drosedd ar Aaron Edwards, nid gan Mendes. Ac ei fod yn deg an Nick Platt, mae benderfyniadau fod i bod yn gywir, mae wedi gadael i'r gêm ar redeg yn ei blaen. A Goset sy'n cael ei gosbi, nid Mendes. A Goset ag Aaron Edwards fel dau ffrind. Mewn â hi. Bwy mae hwnna'n disgyn o, mae'r peniad oedd cweit Robles yn siŵr i ba gyfeiriad oedd y gol, ac oedd fe gafodd o'i goryn iddi, dyna'r unig beth allai fod wneud. Ond oedd e methu gwiro hi rhwng y pist. Y gic syml i mewn. A'r dim y peniad hawsa'n cael ei roi mewn gan Nathan Pete i'r cwrt chwech. Ond Robles wedi cael pnawn bach braidd yn hwystredig. Dal i aros am ei gol gyntaf o'r tymor yn uwch gyngor Cymru. Newell. Dipyn o gêm yn Aberystwyth, ond mae'n mynd un ffordd. 2 gol i Walters, 2 gol i Luke Bowen hefyd. 4-1 i Lansawel. Cybisiero Drian, reolwr diweddara Aberystwyth i ddwylo'n llawn a deud y lleia, Loc, sy'n lon llaw i unrhyw un. Rhediad da gan efo bachgen bach, ydy o'n mynd ysgoi y sylw. Yr ergyd yn cael i chau lawr. A cyfle i o bosib chwaraewr gorau'r Bala pnawn yma. Wndys Carbo i chymryd i chwilio am Robles. Ac yr hedeg amdani oedd Kieran Lloyd, ond yno di dod holl ffordd nôl efo fod y blaenwyr Davies i gynorthwyo'r amddiffyn. A mi fydd na ystyried, mae'n siŵr eilyddio nawr a ni'n mewn i'r hanner awr ola. Dim eilydd gan y naill dîm na'r llall ar hyn o bryd. Dim golwg angen newid ar Caernarfon fyddech chi'n tybio. Hawdd i Goset i ffenio yn glir, i gwiroi. Allan tuag at Louis Lloyd. Crosedd ar Louis Lloyd. Ac yn ara bach, mae'r cloc yn tician, a mae pethau'n edrych yn dda i Caernarfon. Mae yna dros 400 wedi dod ar yr alwad hwyr i'r gema yn Llandudno, a mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw os nhw'n aelodau o'r cofiami yn ddieithriad wela i gwen ar wyneb pawb. A mae Sam Downey yn dod ymlaen ac Danny Goset ydy'r cyntaf i adael y maes, a mae wedi chwarae'n arferchog, mae'r rhai deud. Wedi bod yn rhan o ganol cae sydd wedi bod yn hynod effeithiol. Ie. A Sam Downey yn munodd o ddau colwyn dros yr haf. Oedd wedi wahardd yn gêm diwetha Caernarfon yn dod mlaen yn lle Goset. Wel, mi fydde hon yn fuddugoliaeth i'w chroesawu i Caernarfon. Wedi colli 2 gêm ola. Maen nhw ar rediad bach o 2 heb fuddugoliaeth.
Ac wrth gwrs, mae'n dymor pan maen nhw'n chwarae. Wedi colli chwaraewyr mawr. Sean Bradley di mynd i'r Seintiau, Mark Williams di gorffen, Stephen McMullen, y golwr da iawn di mynd nôl at Fleetwood. Ond o bosib efo arian llwyddiant Ewrop y tu ôl iddyn nhw, mae Richard Davies a'r bwrdd wedi gallu cryfhau lle fuodd na wanhau. A mae'r chwaraewyr newydd yn cynnwys ar ei arfenthig. Wedi golygu bod yna garfan greg ganddyn nhw. A mi fydde Caernarfon fel y Bala debyau, i di disgwyl gen chydig bach yn well yn hanner cyntaf tymor. O, nawr te. Chwaraewch ymlaen. A god Sears. Wel, bron iawn bod chi'n dweud bod chi'n clywed clec pen yn erbyn pen fan'na. Dyma mor dair ydi hi. Wel, ysgwydd o fi. Ac Aaron Edwards. Nid y mwyaf o greadigaethau'r bo i mawr. Ond o, mae o'n hynod gystadleuol ac yn dal yn hynod ddylanwadol. Un o wir ser hanes uwch gyngor Cymru. Mewn â hi gan Lloyd. Mae'n hongian. Teniad gan yr amddiffynwr mawr, Phil Mooney. A Davies yna hefyd. A mae yna newid yn mynd i fod ar bachgen sy'n gadael y cae ydy George Newell. Ie, mae wedi bod yn bnawn rhwystredig iddo fo. Ac ymlaen yn ei le fo, mae Joe Malkin. Cawr a chwaraewr ymosodwr arall gynt o Conisci y Ceicona. Ac oedd tad y bachgen yma ar y chwarae broffesiynol i Tranmere Rovers. Digon o brofiad yn y teulu. Pwy fydde'n ddyfarnwr? Mae yna iaith groch a choch yn cael ei anelu tuag ato fo. A mae hwn di weld o gyd o'r blaen. Un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol. A mae wedi cadw llaw gadarn ar y gêm yma a wedi gadael y gêm i lifo hefyd i fod yn deg afo. Griff John. Capten yr ymwelwyr. Mae hwnna'r hedeg i Davies. Mae'n gallu sgorio, mae'n gallu creu. Mae'n ceisio roi hwn ar blat i Lock. Ond Lock chwarae teg. Yno'n barod, ond oedd y presenoldeb o'r amddiffyn yn ormod iddo fo. Torrance. Yn paratoi i glirio sawl llechen lan gan hwn y tymor yma. Mewn tymor, hanner tymor o gemau cyfartal dir i fedi i'r Bala. Mae amddiffyn wedi bod yn dda. Ond dim ond tair buddigoliaeth sydd gan y Bala. Dim ond Hwlffordd a Pen-y-bont sydd wedi ildio llai na nhw. Maen nhw'n amddiffyn da, mae gen nhw golwr da. Ond mae Caernarfon i torri nhw unwaith. Y gol na cyn yr egwyl gan Morgan Owen yn dal i wahanu'r ddau dîm. Ac ar hyn o bryd yn symud Caernarfon i 5 safle yr uwch gyngrair. Robles yn dal i'r edeg galw amdani hi. Mae'n cael ei tharo'n ferach at Carbo. Tu fewn i Carbo. Mae Burke. Mendes. Dyn nhw'n methu cael y bêl na fyny at yr eilydd dawn i Malkin yn hytrach. A da chi'n sôn am obeithio'n Bala. Caernarfon. Ceicona. Yn anelu ynysu i orffen hanner cyntaf tymor yn y 6 ucha. Y 3, wrth gwrs, yn cynrychioli'r uwchgyngor yn Ewrop ar gychwyn y tymor yma. A'r 3 tîm
Yn sicr yn ôl y disgwyliadau'r mwyafrif di tan gyflawni. Ond mae yna gyfle o hyd i wneud yn iawn am hynny. A mae'n ddiwedd cyffroes iawn i hanner cyntaf tymor. Mendes yn gwahodd Clark. Davies. Gweld loc sy'n fewn efo loc. Ie, y gwthiad gan Nathan Burke, efo fod yn ofalus. Mae Burke yn cryseddu yn aml. Ie. A mae'r dyfarnwr yn mynd i atgoffa fo hynny ac yn ei atgoffa fo o'r cyfleoedd mae wedi gael. Yn ei ail gyfnod efo'r Bala. Chydig eiliadau. Hyd yr 20 munud ola. Digon amser i bethau newid. Ond mae goliau di bod yn bryn i'r Bala. Dim ond 2 gêm wedi ennill fel Sonia si. Dim ond 2 gêm wedi golli'r tymor yma. Dim ond Pen-y-bont wedi colli llai. Ond am nhw'n colli hon ar hyn o bryd. Ac wedi dod a Joe Malkin ymlaen. Mae yna flaenwr arall ar y fainc wrth gwrs. Hussein Haseb, cawr o flaenwr. Fo sgorydd y gol fuddigol yn erbyn y Seintiau. Y Bala, dydy'r gêm yn rhyfedd. Ar weitha hanner cyntaf, siomedig i'r tymor. Mae wedi cyrraedd Seintiau ddwywaith. Ac os neb erioed i gwneud hynny yn hanner cyntaf tymor yn uwch gyngor Cymru. Felly mae yna dda yn ogystal siomedig wedi bod. Mae hwnna'n bel dda mewn i'r Cwr Cosbi, all na hi. Ac hwnna'n fler. A mae Hughes yn gallu gwylio hi. Yn mynd lathenni a llathenni gan Louis Lloyd. Neu'n hydrach Kieran Lloyd. Mae Odin clywed i. Ac ar ei wenu ar y camgymeriad. Paid poeni Nick. 20 munud o'r gêm yn weddill. Un gol. 2 munud cyn yr egwyl yn dal i wahanu y ddau dîm. Aberystwyth yn cael ei chwalu ar ei tomen i huneb yn Llansawel ym mhen arall y cyngrair. Mendes, loc. Chwilio am y Lloyd arall, am y Louis Lloyd. Robles. Y bel allan ad Abadaki. Owen efo fo. Yng nghanol y cae mewn lle. Mae Burke yn ei derbyn ni. Burke yn defnyddio'r lle, ond methu bwydo honno'n ddigon cywir i gyrraedd naill llai'r eilydd Malkin neu'r chwaraewr ganol cae Carbo. Wel, mi fydde hon yn fuddugoliaeth gampus i Caernarfon pe bain digwydd. Mae'n ffordd bell i fynd. Yna gamddealltwriaeth fanna. Ac yn ffodus iawn oedd Harrison yn ddigon effro i wneud yn iawn ar ôl camddealltwriaeth yngddo fo a Torrance. A bron iawn i Davies allu manteisio. Oedi fanna sy'n berig, ond edrychwch chi fod yn gwaith da, bachiad gan Kyle Harrison. Ac bod o'n ildio cic gornel, os wedi gallu ildio rhywbeth gwaith. Loc. I gymryd y gic. Golwr yn dod amdani, dio ddim yn ei chalu. Cic gornel arall i ar cyffyrddiad olodd i ar Gris Gwyn, dwi'n credu oedd i ar Burke. Ysbiwch ar gefnogwyr Caernarfon, tu ôl y gol. Oedd hi'n gic oedd yn gwahodd ar golwr, wel dwi'n siŵr be oedd o'n neud ar ei Malkin gael i ben ati hefyd. No, mae hwnna'n gic ardderchog arall dan y bar, yn gic gornel arall. A mae'r hein yn giciau campus a maen nhw'n rhoi Joel Torrance dan bob math o bwysau. 2 mewn munud. A chyfle arall i herio
cyfnod da, unwaith eto mae'n ei dda, ac fe nath Torrance yn dda fanna, chwarae teg iddo fo. Dan bwysau, ac yn dal i afel arni hi ar ôl i chipioi. Owen, ydy Caernarfon yn synhwyro bod yna ail gol yn y gwynt. Mendes. Gwaith da gan White. Mendes yn dal i frwydro, neb yn rhoi fyny. A mae Mendes yn brwydro efo Aaron Edwards. A da i'n agos ai at y chwarter ar ola. Da chi'n clywed sŵn y dorf yn codi'n ogystal a sŵn y cyfarwyddor fainc. Dau gen gyd chwaraewr. Dau benderfynol brofiadol. A'r frwydr honno yn awgrymu falle y frwydr sydd i ddod. Malkin yn cael ei gosbi am y drosedd ar Sears. Fo sy'n hapusa mae raid. Mae wedi gweld pethau rhyfeddach yn digwydd. Y tymor yma, na'i dîm yn colli mantes o 1 gol. Tair gêm, heb ennill. Ar hyn o bryd mae hynny yn newid. Sears oedd ei chlifio hi. Fyny at Davies. Burke. Ac wrth i'r tensiwn gynyddu, mae'n mynd yn flerach, mae yna fwy o gamgymeriadau yn cael ei gwneud. Y math o bêl alla achosi trosedd, ond fe chwaraeo Davies yn ofalus a gwneud digon. A mae gan Lock Mendes efo fo. Lock yno ar gael os dwi angen o. Mae wedi chwarae mor dda, y bêl at dawni yr eilydd. Ac yng nghanol y blerwch, da chi'n rhyw deimlo, mae Caernarfon sy'n cael y mwyaf o'r fantes, y mwyaf o'r meddiant. Ond yn y geid i'n byd ohono fo, a mae hynny rhoi cyfle. Gormod o frys fan ar Malkin, a mae'n cael tafliad arall. A mae pawb am gynnig cyngor. Mae pawb yn annog. Fysa canlyniad cyfartal ddim yn drychineb i'r naill dîm na'r llall. Di colli ddim yn drychineb. Ond mae'n gei pethau dipyn anos a mwy o bwysau dim awth, nos fawth. Bygythiad yn dal yna. I bwy mae'n disgyn! Yr ergyd yn y diwedd gan Burke. Cael ei chlirio allan at Zach Clark. O flaen Clark mae Lock, a mae Lock yn mynd, mae Louis Lloyd o'i flaen o. Mae Lock yn cymryd i amser ar hyn o bryd. Disgwyl am y cyfle i basio. Dal gan Lock. Tu allan i Lock, mae Clark. Ac yn y diwedd, cic gol ar cyfle di mynd. Ac oedd Lock, oedd ddim yn siŵr be i wneud fanna. Oedd yna un cyfle falle pan allai fod i'n rhai Louis Lloyd. Mendes. A'r ferchog ynddo fo. Mae'n gallu cynyddu'r cyflymder pan mae angen. Rhediad da ganddo fo. Ac yn y diwedd mae'r bêl dybiau dwi'n meddwl dod oddi ar. Josh Lock. Ross White yn hytrach. Oddi ar. Ross White ddoth hi ar cyfan oherwydd y sgil bach yma gan Mendes ac ar ôl i holl waith caled oedd gyda fo'r egni i ddal i fynd hefyd. Cic gornel arall. Unwaith eto, yn anelu am y bar, mae'n haws i'w chlirio'r tro yma. Sgoriwr unig gol y gêm di aros nôl. Owen nôl at Hughes.
Angen rhywbeth gan chwaraewr profiadol fel Robles ar y Bala. Mae yna brofiad yna, ond profiad Caernarfon sydd wedi bod y cryfa pnawn Sears unwaith eto i gymryd y tafliad. Dim awgrym o unrhyw beth ond tafliad hir mewn i'r cwrt. Di ddim yn disgyn i gris melyn, a mae Carbon cael ei chlirio hi. Ac mae wedi cyrraedd chydig yn ffodus o falle at Abadaki, a mae gan Abadaki gyfle i ddod. Mendes, o le mae o'n cael yr egni, mae Abadaki'n dal i fynd, gwaith ardderchog yn yma. Nawr te, a'i dyma'r cyfle i Robles, ceisio chwilio am agoriad. Yr ergyd yn y diwedd gan Eiron Edwards, a mae o'n fwy siomedig na neb. Dim hyd yn oed yn cyrraedd llinell gol. Oedd hi'n ergyd flinedig gan Eiron Edwards. Ac mae Robles yn cydymdeimlo, ond mae yna olwg flinedig arno fo, ac oedd yna olwg flinedig ar yr ergyd. Ac mae nhw wedi bod yn Ewrop unwaith. Mae sgorio wedi dilyn nhw. A cofiwch bod y raglen ddogfen yn dal ar gael ar YouTube a BBC iPlayer, a mae'r raglen gampus, hwyliog, gyffroes, yn dilyn taith unigryw y cofi hami yn Ewrop. Yn y gymeriadau coelwch fi. Unwaith eto, ambell i reg, os di hynny'ch camgwyddo chi. Maddewch i ni. 10 munud. 10 munud i chwarae. Torrance sy'n derbyn y driniaeth, dyna pan bod yr oedi. Ac tasa rhywbeth yn digwydd i Torrance. Ryan Jones ydy'r opsiwn arall, gwrthgyferbyniad llwyr. Torrance yn 2 ar 20 ac ar gychwyn i yrfa. A Ryan Jones yn 32. A mae yna cyfle am ragor y gyfarwyddyd. Ia, canmoliaeth i loc gan y reolwr, dim syndod am hynny. Mae Bala, dwi'n credu, yn sôn a dod ar amddiffynwr mawr mahaseb ymlaen. A mae e'n gawr o blaenwr. Ydy mae wedi digwydd. Rhif 99. Pwy fydd yr rhif 100, dybed? Abadaki sy'n gadael y maes. Nawr te. Mae haseb 4 o goliau yn uwch gyfer Cymru. Ac yn camu oddi ar y fain cyma'r 8fed tro y tymor yma. A mae'n gwneud hynny efo chydig dros 9 munud yn weddill. A mae'n rhywbeth i anelu tuag ato fo, dim amheuaeth am hynny. Mae hwnna'n fler. Carbo. A da ni'n dechrau gweld arwyddion o flinder yn dydan. Malkin. Carbo. Tu ôl i John. Mae Carbo wedi gwneud yn ardderchog. Dyna'r cyfle o bosib Malkin. Ddim yn cael gafel ar ei ergyd o gwbl. Fydd o'n siomedig efo honna. A mae Zach Clark yn ceisio dod â hi efo Kieran Lloyd ar ei waro. A dybed faint o ran nawr mae blinder yn mynd i chwarae. Mae gêm yn gallu newid oherwydd blinder. Ac ydy Caernarfon yn synhwyro bod na flinder yn amlygu hyn yng nghamgymeriadau Caernarfon. Unwaith eto mae'n disgyn yn garedig. Carbo. O, mae'n tad y postyn! A fydde wedi bod yn gol i'w rwyd i hun. Fe wiriodd oddi ar yr amddiffynwr. Ac oedd Hughes ar weitha bod yn taflu popeth ati wedi cael ei gyrra gan honna. Ac yn ara bach, da chi'n teimlo bod Bala'n dechrau curo. Mae Loc yn dod â hi. A mae Loc yn ei tharau at Louis Lloyd. Ac oedd hi'n bwysig iawn bod Torrance yn dod. A mae Loc i, wel o'n gweld i gyfle. Da chi'n gweld bod y gol yn wag. Ond gafodd am gafel ar honna, ond ymhen arall y cae mae'r testyn siarad. Lloyd ar ergyd. Ac mae Mooney. Bron iawn digwydd yn gwbl anfariadol i'r cyfeiriad anghywir, ond mae'r postyn. Y postyn yn achub Caernarfon. Dyna'r agosa mae'r Bala di dod.
Mae ganddo ni 7 munud difyr o'n blaenau dybiau. Y gol na, y munudau ola'r hanner cynta'n dal i wahanu'r ddau dîm. Chwaraewch ymlaen mewn dyfarnwr. Zach Clark ia. Gwthio Harris yn i'r wystredigaeth. Yep. Mae Zach Clark, 8 o goliau, hat-trick yn erbyn Llansawel yn gynt yn y tymor. Chwaraewyr ymunodd o glwb Caer, di bod yn rhan o'r llwyddiant mae Caernarfon wedi gael y tymor yma. A mae yna gyfnodau lwyddiant wedi bod, mae yna goliau wedi bod. Burke i mewn i'r cwr Cosby. Mae haseb yn aros amdani hi. Mae haseb yn mynd amdani hi. Ia. A di mynd mewn yn anheg fydd y dyfarnwr a'r mwni. A mae yna alw am gymorth. A di mae haseb beth i coelio'r penderfyniad yna. O, mae'n anaf i'r pen, meddwl Nick Pratt a dyna. Dyna ddigon. A mae Matty Hill yn paratoi i ddod ymlaen i'r ymwelwyr. Chwaraewr ganol cae. Ac o bosib bod na gau o drws tipyn bach i Zach Clark sy'n mynd i adael y maes. A Matty Hill yn dod ymlaen yn ei le fo. A mae Blaine Hudson yn dod ymlaen hefyd am ddiffynwr profiadol yn cymryd lle Josh Locke. Ie, symudiadau am ddiffynwr. Mae Locke yn heiddi gymeradwyaeth. Mae o di chwarae yn ardderchog. Felly, i gadarnhau, mae Blaine Hudson a Matty Hill ymlaen. A mae Locke di gadael y maes. A mae Zach Clark di gadael y maes. A mae Blaine Hudson yn gwneud i ymddangosiad cyntaf dros Caernarfon ar ôl ymuno ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Na be ydi profiad i gamio oddi ar y fainc. Ac fydd hi'n gwneud y dasg o sgorio yn fwy anodd fyth i'r Bala. Ond wedyn, mae gan y Bala ddwy fuddugoliaeth yn erbyn y Seintiau eisoes y tymor yma. Yn y 10 munud ola, da gan Hughes, pwniad awdurdodol, cael y pellter hefyd. A mae'n ysgrechian ar ei chwaraewyr y Caernarfon weithio'n galetach i wthio, a maen nhw yn gwthio. O, Pwynt am adfosedd na, mae Owen, sgorio'r unig gol y gêm di gwneud yn gampus. Fydd na garden felen fan hyn, dim amheuaeth am hynny. O Robles yno, ac yno hefyd oedd Kyle Harrison. Ac nath Owen bopeth allai i ddianc rhag hwnna i fod yn 10. Felly, carden felen arall i Harrison. Ac honna ar ben y garden felen gafodd Kieran Lloyd gyn yr egwyl. Ia. Oedd hi fel pladur drwyddau, meddwl Owen. Oedd o'n mynd i fynd, oedd wedi curo Robles. Och. Oedd ar ei rediad. A dyna be o'n i'n meddwl oedd Robles di gwneud wedyn. Ond mae o fel tas fod i dianc. Agosau at y 3 munud ola. Ac Owen y sgoriwr. Owen enillydd y gic rydd i gymryd y gic. Cargo eto. John di gwthio fyny arno fo. Mendes, wrth gwrs bod Mendes yno. Louis Lloyd. Golwr yn dod. Ac ar alwad mae Harrison yn ei gadael hi. A mae Torrance y golwr wrth gwrs yn ei ryddhau hi. Yn sydyn mae angen gwneud i ganol y cae at Burke. A di pasio y Bala ddim digon cywir, a mae Caernarfon yn cael clirio a maen nhw'n cael ennill amser.
Matty Hill, gadlu Davies. Davies at ei gapten John. John nôl at ei partner Mooney. Downey oedd yr 17, rhaid lledodd i allan tua'r asgell. Carbo. Diolch yn heiddi bod ar dîm sy'n colli pnawn mae wedi chwarae'n gampus. A mae'n agosau at yr amser pan fydd y ddau hyfforddwr yn edrych faint o amser sy'n wedi cael ei ychwanegu. Munud ola'r 90. Lloyd. Dal i fynd, rhediad da gyda fo. Carbo. Oedd yna'n bast dda i'r lle. Di braidd yn gynnar i gymryd y bel i'r gornel. Matty Hill. Mae gyda fo syniadau mwy dyrchafol. Hill yn mynd. Harrison yn clirio. Hill eto chwilio am gyfle ar gydio. Ai dyma'r cyfle ennill. O ia, Davies. A mae Davies di selio'r fuddugoliaeth. Adam Davies i drydedd gol y tymor yma. Prif sgoriwr Caernarfon y tymor diwetha. Yn mynd i gyfarch y Cofi Army. Ac os maen nhw'n gwybod nawr, maen nhw wedi cael y fuddugoliaeth sy'n sicrhau bod nhw'n mynd mewn i gemau ola'r hanner cyntaf nos Fawrth yn y 5 safle am bnawn. Ac am afel gafodd o ar yr ergyd. Fe gafodd y golwr i law iddi. Oedd yr ergyd rhy gri. A mae'r un yn ddwy a'r pwyntiau yn ddiogel. I fod yn deg fe allech chi ddeud, dwi'n credu y dyle Torrance di gyda well yn y gol. Ond ar y funud ola un. Gadwch i'r parti gychwyn. Ond dim gormod o barti. Ac os mae nos Fawrth eto i ddod. Dyna o bosib i gyfraniad ola fo o'r pnawn. Ie, mae Joe Fo yn dod mlaen yn ei le fo. Ac yn derbyn y gymrydwyeth mae'n ei heiddi. A Joe Fo nath i ganfed ymddangosiad yn uwch gyngor Cymru gyda llaw yn y gêm ddiwetha ar ddydd Gwyl San Steffan. Dwy ddim. Pum munud o amser yn cael ei ychwanegu. Da ni'n yr ail o'r heini yn barod. Matty Hill yn cael ei gosbi. A hynny am droi Kieran Lloyd. Ac dio dal im o fodlon. Mae eisiau cadw'r lechen lan os yn bosib. Ond am bnawn i Richard Davies, am bnawn i Caernarfon. Mewn â hi chwilio am mahaseb. A mae'r dysemelyn i gyd yn ôl nawr. Louis Lloyd, wel, mae canlyniad fel hyn yn mynd i gynyddu beth sydd wedi bod yn ddadl yn Cynnywair. A Bala ddim yn hapus bod nhw'n cael ei gorfodi i chwarae gêm gartre, oddi cartre. A mae yna sôn bod yna fygythiad wedi bod, a bydden nhw'n colli trithpwynt pe bydden nhw'n gwrthod chwarae. Cos dyna oedd nhw'n awgrymu i wneud. Neu yn awgrymu bod nhw'n mynd i ystyried i wneud. A di'r canlyniad yma ddim yn mynd i wella'u hysbryd nhw na'i barn nhw o gwbl. Ond gwleidyddiaeth i'w drafod yn y dyddiau ddod ydy hynny ar hyn o bryd. Mae Caernarfon yn heiddi canmoliaeth. Ydym nhw wedi cael mantes, nad ydy'r Bala adre, ond maen nhw wedi gwneud yn fawr o'r fantes honno. Be sydd ddiddorol, wrth gwrs, ydy bod y Bala o leia'n cael chwarae ar faes 3G yn wahanol i Caernarfon, ond i'r fantes honno ddim wedi wedi bod yn un wedi gafel yn hi. Carbo.
John yn cael ei giro, cwyn ganddo fo. Mehaseb. Mendes. Tasa chi'n cael dewis ser yn y gêm, fysa fo'n agos iawn at frig yr Hester yn bysa. Mae baso mewn yn gywir. Ac Fo methu am anteisio. Hudson drawodd hon ymlaen ac na chi fantes. Gallu dod â Blaine Hudson ymlaen fel eilydd i warchod y fantes ganddo chi. Ond ar hyn o bryd ers hynny mae'r fantes di mynd o 1 i 2. Dyna ni'n y 3 chwarter munud o eiliad ola o'r 5 munud. Eiliadau'n weddill. Y Bala o bosib wedi dod gan ddisgwyl mwy na ma wedi gael. A Caernarfon wedi rhoi'r ymdrech sy'n rhoi iddyn nhw ar hyn maen nhw'n heiddi. Carbo. A'r gosedd yn cael ei hildio gan Sam Downey ar eilydd. Ac un cyfle hwyr i roi y bêl mewn i'r cwrt. A mae llygad pawb yn mynd i ddechrau troi. Tuag at Nosfawrth. Burke. Y gig mewn i'r cwrt Cosby. Y peniad yn syth i mewn i fol y golwr ifanc. Dyna chi ddigwyddiad ola'r gêm. Am bynawn dramatig am ganlyniad annisgwyl. Ac mae Caernarfon yn swyddogol o ddi cartre wedi curo'r Bala o 2 gol i 0 mewn gêm sy'n golygu Nosfawrth bod Caernarfon yn mynd i fod yn cychwyn yn y 5ed safle. Pawb sy'n y frwydr yn chwarae Nosfawrth. Pob un gêm. Nosfawrth am chwarter i 8. Mi fydd sgorio yna yn dilyn un o'r gemau ac yn cadw llygad barcud ar y gemau eraill. Ac os dos na ddim ateb, dos na ddim canlyniad terfynol na hyd at Nosfawrth. Ond heno, mae goliau Morgan Owen ac yna gan y blaenwr mawr Adam Davies wedi bod yn ddigon i sicrhau bod tîm Richard Davies yn cael y buddigoliaeth oedden nhw hangen. Fydde buddigoliaeth i'r Bala wedi sicrhau i lle nhw yn y 6 ucha. Di hynny ddim wedi digwydd a mae nhw hefyd felly yn y pair Nosfawrth. Y goliau yn dod yn hwyr yn yr hanner cyntaf ac wedyn yn hwyr yn yr ail hanner. Ar weitha'r amddiffyn glew, dal i giro ar y drws nath yr ymwelwyr fe lithrodd Mendes, fe drawodd Owen yn gywir ac oedd hi'n 1 i 0 ar yr egwyl. Fawr o le, ond digon o le. Ac yna, wedi 90 o funudau, fe ddisgynnodd y bêl yn garedig i ddyn sy'n arfer sgorio ac amergyd gan Davies. Y golwr ar fai oedd, ond all neb wadu nad oedd Caernarfon yn heiddi'r ail gol na. Y dathlu efo'r cofi armi a'r sgôr terfynol. A diolch i chi am eich cwmni y prynawn yma. Edrychwn ni mlaen at Nosfawrth. Y Bala dim. Caernarfon 2. Hwyl fawr i chi.